Halqara kitap yarmalığında Qırım mevzusı, Qırım evi, Qırım inciri adlı ilk ukrain-qırımtatar cıyıntığını taqdim etti. Kitap taqdimine müellifler ve seyirciler keldi. Olar ukrain ve qırımtatar şiiriyeti ve neşiri ve, elbette, Qırım aqqında qonuştılar. Tafsilâtlıca mühbirlerimizniñ levhasında. Krımskuyu temu. Er yıl olğan Halqara kitap yarmalığında Qırım mevzusı Qırım inciri kitabınıñ taqdiminden başlandı. Bu ilk ukrain-qırımtatar antologiyası. Kitap keçken sene ötkerilgen aynı serlevalı yarışnıñ neticelerine köre azırlanıldı. Yarışta iştirak etmege istek 250 müellif berdi, olarnıñ çoqusı, Qırımdan. Cıyıntıqta 33 eser. Cıyıntıqta olğan şiiriyet ve nesir, ukrain ve qırımtatar tillerine tercimeler janr, üslüpke köre türlüdir. Amma episini birleştirgen mevzu bar, o da, Qırım. Ми зараз дізнаємося один про одного. Bugünde bir-birimiz aqqında çoq şey añlaymız. Bunı medeniyet ve edebiyat vastasınen de yapamız. Tilni, yürekte olğan duyğularnı is etkenimizde bütün Tilni, yürekte olğanı duyğularnı is etkenimizde bunen paylaşa bilemiz. Ve Qırım inciri, bu ukrain ve qırımtatar intellektuallarınıñ mahsulı, neticesidir. Na jal, literatury pro Krım malo. Qırım aqqında aytmaq kerekmiz, amma ne yazıq ki, edebiyat pek az. Menimce, tamam ukrain medeniyeti tarafından Qırım aqqında malümatsızlığı yarımadanıñ işğaline ketirdi, çünki Rusiye medeniyeti Qırımnı pek yahşı ögrenip keldi. Müelliflerden birisi Yeva Rayskaya, bu qız Ğalıçınadan, daima yarımadanıñ tarihı ve qırımtatar medeniyetinen meraqlanğanı aqqında ayta. Öz novellasını qırımtatar dostuna bağışladı. Ya pracuvала yakrаз в благодійному фонді Карітас, коли Meni işğal başlağan soñ Karitas teşkilâtınıñ arbiy fondunda çalıştım. Biz bir çoq insannı qabul ettik. Bular tek qırımtatarlar degil, amma memleketniñ şarqiy qısmından ukrainler de. Tamam o vaqıt men qırımtatarlarnen tanış oldım. Yahşı bir dostum peyda oldı, onıñ ile üç yıl beraber keçirdik. Soñra o başqa bir şeerge köçip ketti. Men içün bu büyük bir ğayıp oldı. Bu eser bir kişige bağışlanğan demek mümkün, oña yaqın olğan aile aqqında. Qırımtatar halqı Milliy Meclis reisi Refat Çubarov qayd etti ki, Ukrainanıñ vazifesi, şimdiki vaqıtta Qırımda qıyınlıqlar çekken istidatlı qırımlı müelliflerge yardım etmektir. Otsâ tragediya povtorna, yaka prişla na nas, na naşu zemlü. Bizim Vatanımıznıñ başına kelgen bu yañı facia, o ayrı ğayet istidatlı, qabiliyetli insanlarnı basıp çıqara ve bizim vazifemiz, bu adamlarnı vaqtında körip, olarnı qayd etip, olarğa yardım etmektir. Kitapnıñ taqdimi soñunda müellifler öz eserlerinden parçalar oqudı. Це той самий Крим, що й був раніше, і степ, яким ти їхала щойно, нічим не відрізняється від кримського степу. І вітер, силу якого чутно через тиск на лобове, гуляє просторами Таврії та нехтує будь-якими блокпостами, військовою технікою і кордонами. Тема Крыма. Kitap yarmalığında Qırım mevzusı daima aktual. Misal olaraq, bu festivalden qırımlı siyasiy mabüsleriniñ balalarına 150 ukrain kitabı yollanıldı. Olga Volınets, Halise Zinedin, Selim Tohtarov, UATV.